dekat di sini. Muncul. Bagna tu ida kop zona kami macam nggak lihat orang mengundi. Cepat bagani. Kami sa tindahan dari sa nabeli masin. Disco. Ah, mana disco? Naik disco dari guys oh. Oh, memang diskon. Oh, mana yang diskon ni mana ibit sauna nga. Uya pas lan Albert. Bay lihat bay ada sila dag kita-kita. Nga tag anang ko di juro ba ni. Dag ibiya. Ni pasote ro ka ona ko. Ala. Bali in pang do tamakanan. Bali tong tamakanan. Kana pa din ako ah. Magan dili ma tamakan. Ibiyaan sa iyang kuan. Kawingi na nang speakers. Langkat. Guys, nami dari sa nobili guys. Nagpuan, naalang meet up sa mga igagaw. Mau daw sa pulis. Oi, bantay aku pakai udah kudaku beli ini. Ini aku ketangkungan. Terus Iwan, rindu kan lupa. Kau yang ada lagu. Atau ketangkung Iwan.
Bibot gani. Mau. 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 Mau